بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. Jhâ' kor-mokor. ولا تقل لهما أف. Sènga' ka rèng towa jhâ' sampè' adhâbu uffin. Napa uffin? Kah. Adhu. Ayo, nèka ta' ollè. Akè tang apal Qur'an hadis, senneng ngapirkè marèng liyane, kapirè dhèwè ta' dhikadhè'è, yèn isi kotor ati akali. Arami cengngeng, tè. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. No? Ya padâ jhâ' la tarètan, Ka'. Mon tek-kettek terro. Tek-kettek. Mon tek-kettek, kèng kettek-kettek tako' ta'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Wa qala Ibnu Abbas, "Alladzina tabyaddu wujuh hum ahlus sunnah wal jamaah." Au kama qala. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sataftariqu ummati ila 73 firqah, kulluha fin nar illa wahidah." "Wa ma hiya ya Rasul?" "Ma ana alaihil yaum wa ashabi." Al-hadits, au kama qala, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Baydawi Abdus Somad. Beliau selaku Ketua Tanfidziyah MWCNU Kadur yang pada kesempatan kali ini beliau hadir di tengah-tengah kita, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Tor jhughân beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Mahfud Alfi. Beliau selaku Ketua Komite SMP Ma'arif 12, juga yang sangat saya hormati, saya ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Bapak Yulian, Sarjana Pendidikan. Beliau selaku Kepala SMP Ma'arif 12 Pamekasan. Ta' kalèp ajunan sè molja Yai Muhammad Sa'i, selaku Kepala Madrasah Miftahul Ulum. Ajunan sè molja Kiai Musleh Soleh Baihaqi, selaku pengurus Madrasah Diniyah Miftahul Ulum. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Muhammad Sahri, ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Ahmad Zaini, tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Zainal selaku Direktur BMT NU Kadur. Bân sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru sè ampon alèngghi nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo. Secara istimewa, pemangku Desa Kertagena Lao' hadir di tengah-tengah kita, Bapak Haji Abdul Qadir, beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon. Bân sadhâjâ jajaran kepengurusan NU yang hadir kesempatan kali ini tanpa terkecuali. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan muslimat, pengurus OSIS SMP Ma'arif 12 Pamekasan. Ngèrèng sè partama kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah dâri Allah, sampè' sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èparèngè iman bân Islam, bân èparèngè akidah, sè insyaallah akidah ka'dinto akidah sè adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ. Aqidatu Ahlis Sunnah wal Jamaah. Kalabân anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoghâ'â iman bân Islam bân akidah sè ampon cekka' è dâdâ bân è atè kaulâ ajunan sareng Allah ta' èbu'-dâbu'â, ta' èla'-kala'a, sampè' kaulâ bân ajunan abâli dâ' ka Allah kalabân catetan husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân kasempatan mangkèn èparèngè kasehatan, èparèngè kasempatan. Gara-gara sehat bân sempat, kaulâ bân ajunan bisa alèngghi sareng para alim, para ulama, para ghuru. Mon sakènga duwâ' nè'mat, sehat bân sempat nèka ta' apolong, kaulâ ajunan ta' kèra bisa arabu ka' kanto. Sehat, tapè ta' sempat, èngghi ngarè' mangkèn. Otabâ sempat tapè ta' sehat, ngèdhâ. Gara-gara duwâ' nèka apolong bisa hadir areng-sareng, samoghâ'â apolongnga samporna kaulâ ajunan kasempatan mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ kaulâ bân ajunan pagghun apolong sampè' dâ' ka akhèrat è ajunan Allah. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah, sadhâjâ sè hadir min jumlati ahlil jannah, sadhâjâ èpamaso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Ngatorraghi shalawat bân salam dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tong-sèttongnga makhluk ka Allah sè èarebbhaghi partolonganna, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Allah acarèta è dâlem Al-Qur'an, ketika maso' dâ' sèttong arè sè nyama Yaumal Mahsyar, maka neng bâkto ka'dinto sadhâjâ manossa ka'dinto patang amoso, lakè bân binè amoso, ana' bân rèng towa amoso. "Al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqin." Patang amoso orèng-orèng sè è dhunnya, patang lebur, patang senneng. Bahkan è ayat sè laèn, bânnè coma amoso, tapè buru. "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Neng arè ka'dinto, manossa ka'dinto nyèmpang lakè dâri binèna, binè buru dâri lakèna, ana' nyèmpang dâri rèng towa, rèng towa nyèmpang dâri ana'. "Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Setiap manossa sibuk kalabân urusan abâ' dhibi', sampè' ta' dâpa' mèkkèrè lakè, sampè' ta' dâpa' mèkkèrè binè. Sè èpèkkèr tako' abâ' kaulâ bân ajunan ta' salamet, salèng ajhubâ'âghi ka sè laèn tako' abâ' calaka. Neng bâkto ka'dinto, sadhâjâ manossa buru, bâdâ sèttong makhluk ka Allah justru nyarè orèng Kertagena ka'dinto, tako' bâdâ sè ta' salamet. Pasèra? Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Beliau asojud è bâbâna aras, ta' kasokan ngangka' sèra. Mon ta' sadhâjâ orèng Tagenna Lao', Tagenna Dâjâ, sadhâjâ èangka' sè bâdâ è naraka. Mon ta' sadhâjâ èpamaso' ka sowarghâ, Kanjeng Nabi ta' kasokan ngangka' sèra è bâbâna aras. Samoghâ kaulâ bân ajunan orèng-orèng sè èghibâ bi' Kanjeng Nabi ka sowarghâ kalabân partolonganna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kesempatan mangkèn kaulâ bân ajunan hadir dalam rangka Harlah NU yang ke-96 dan Harlah SMP Ma'arif yang ke-12. Kalèro. SMP Ma'arif 12 yang ke-11. Nah, nèka bhender. Aponapa NU ka'dinto mè' parlo bâdâ harlah? Aslina nyar-nganyarè atè kaulâ bân sampèyan. Kalambhi nèka mon ta' èkombâ kotor, ta' ènggi, Ka'? Kèng makè kotor mon èkombâ ètto', insyaallah bersè. Lah, kenapa NU kok perlu diadakan harlah? Abâdâ'âghi acara seremonial besar-besaran. NU ka'dinto bânnè coma sekedar masalah urusan struktur, bânnè coma masalah abahas golongan, Tapè NU ka'dinto sè nantowaghi kaulâ bân ajunan salamet napa ta' salamet è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, alhamdulillah, kaulâ bân ajunan tamaso' NU. Insyaallah sadhâjâ sè hadir ka'dinto kalompo'-kalompo' sè bhâkal salamet è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ghellâ', Yai sè sambutan ampon ajellassaghi. È akhèr mangkèn ka'dinto bânnya' kita diserang sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahwa kaulâ bân ajunan kalèro ketika kaulâ bân sampèyan bermadhab. Kaulâ bân sampèyan è dhâlem fikih nèka bâdâ empa' ulama sè ètoro'. Aslina ennem, tapè sè duwâ' karna kètabbhâ tidak mudawwan, kètabbhâ ta' èbukuwaghi, akhèrra sè mu'tabar nèka coma empa'. Al-Imam Anas bin Malik bin Amir bin Asim, Imam Maliki, Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, An-Nu'man ibn Sabit, atau Al-Imam Abu Hanifah, sè nomer empa' èngghi ka'dinto Al-Imam Ahmad ibn Hambal atau Imam Hambali. Maliki, Syafi'i, Hanafi, Hambali, nèka madhâbbhâ sè ètoro' kaulâ ajunan. Aslina ennem, pasèra? Sufyan Ats-Tsauri sareng Daud Adz-Dhahiri. Cuman karna dua ulama ka'dinto kètabbhâ ta' mudawwan, adâ' kètabbhâ sè lengkap untuk èkajhi, untuk èmotla', untuk èajhârraghi. Mangkana sè duwâ' ka'dinto bi' ulama èpakon ta' osa toro', sè empa' ka'dinto toro' kaulâ ajunan. Noro' sè ka'emma saos, sè ka'emma bhâi. Ngghi. È dhâlem bab masalah akidah, ghellâ' ampon èsebbhuttaghi Al-Imam Asy'ari sareng Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Nèka è dhâlem masalah akidah kaulâ ajunan. È dhâlem bab masalah tasawuf, kaulâ bân ajunan ngaghungè Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. È dhâlem Al-Qur'an, kaulâ bân ajunan bâdâ duwâ' imam sè ètoro', pasèra? Al-Imam Asim sareng Imam Hafs. Nèka sè ètoro'. Makè noro' sè laèn ollè. Kèng coma mon neng Indonesia rata-rata Imam Asim, Imam Hafs sè apendapat bahwa imalah è dhâlem Al-Qur'an ka'dinto coma sèttong, èngghi ka'dinto "Bismillahi majreha wa mursaha." Sè laèn, imalah nèka bânnya', karna bâdâ imalah kubra, bâdâ imalah sughra. Salah satunya riwayat, napa, Nafi' riwayat Waros, setiap kalimat isim yang berakhiran alif lazimah nèka ollè èbâca imalah, nyamana imalah sughra. Mangkana mon bâdâ orèng pas maos Qur'an, "Bismillahirrahmanirrahim. Wad-duha wal-laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, wa lal akhiratu khairul laka minal ula. Wa lasaufa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa." Jhâ' kor-mokor sala'aghi, kèng mon sampèyan jhâ' ngamallaghi è masjid, tako' èpèntong di luar. Arapa? Imamma laèn. Kèng mon orèng bâdâ ngajhi ka'dinto, ta' osa kalèrowaghi karna bâdâ imamma. Jelas? Paham? La kaulâ bân ajunan mangkèn sè è man-ka'dimman nèka mangkèn èkalèrowaghi. Sè partama, ghârâ-ghârâ NU ka'dinto ngèrèng pendapatta ulama. Kodhuna mon terro bhendherra cokop duwâ' saos. Cokop ngèrèng Qur'an, cokop ngèrèng hadis. Qur'an nèka dhâbuna Allah, hadis dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi mon ghi' noro' madhab sè empa', sè ètoro' sampèyan kassa kalèro. Terrossaghi sè ngajhi dhâggi' ghulâ kabâlâ Wahabi bi' sampèyan. Nèka ca'èpon orèng di luar NU, ghi. Mangkana ghulâ parlo madâpa', karna mangkèn nèka molaè maso'. Manabi è Bhângkalan, Kèyaè, nèka ampon abâgi duwâ' mangkèn. Dhâddhi Bhângkalan nèka ampon NU, ampon bânnè NU. Bhângkalan nèka saparona atahlil, saparona ta' atahlil. Bhângkalan. Saparona amolod, saparona ta' amolod. Insyaallah ka'dinto bâgiyân para ulama ngaghâli. Ghulâ dhâri Bhângkalan, mon è Mekkasân ghulâ ta' ca'-ngoca'a, tako' èambâ' molèna. Nèka sè ngaghungè tugas marèn. Mon sè è Bhângkalan mangkèn bâdâ, kèyaèna kèyaè rajâ. Kèng sè rajâ bânnè orèng, mon orèng nè'-kènè' bâdâ bân engko'. Apa kèng engko' jhâ' adâ' ghellâ' makè nè'-kènè', sè kènè' ko' orèng atto' nè. Dhâddhi mangkèn ghulâ bân sampèyan nèka èdhâbui sanèka, mangkana ajunan ghu'-lagghu'. Mon kaulâ bân ajunan ta' paham, èpakala. Karna ajunan dhâbui sanèka, "Ka', sampèyan nèka Ahlus Sunnah wal Jamaah." Èngghi. Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka noro' Kanjeng Nabi, noro' hadis, noro' Qur'an. Lho, sampèyan mè' noro' Imam Syafi'i, Imam Maliki, Hambali, Hanafi. Nèka berarti sampèyan bânnè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ulama nèka bisa saja kalèro, sementara hadis ta' mungkin kalèro bân Qur'an. Dhâddhi, mon sampèyan ghi' noro' ulama, sampèyan jhughân kalèro. Lha nèka mon èangghuy bân akal kaulâ bân ajunan tanpa èkajhi lebbi dhâlem, nèka saakan-akan kaulâ bân sampèyan sè kalèro. Sè bhendher sè langsung noro' Qur'an, sè langsung noro' hadis, karna mornè, saakan-akan sè ka'dinto. Ta' ènggi, Ka'? Nèka bi' kaulâ mangkèn sè èbahasa. Yang pertama, Bapak Ibu hadirin, perbedaan NU dengan yang tidak NU lakar è dhâlem bab masalah ngala' dalil nèka, lho. Kaulâ bân ajunan, Qur'an, hadis, ijma', qiyas, bân sè adhâbu qaul sè nomer lèma'. Yang jelas empa' ka'dinto kaulâ bân ajunan. Qur'an, hadis, ijma', kesepakatan ulama, sè nomer empa' ka'dinto qiyas. Sementara sè laèn ta' endâ' ka dhâbuna ulama bân ta' kasokan dâ' ka qiyas, langsung ngala' Qur'an bân hadis. Sè ka'emma sè bhendher? Kaulâ ta' abahasa orèng ghâllu, kaulâ abahasa NU bhendher. Sè laèn, kaulâ ta' nyala'aghina. Jelas ènggi? Lha kaulâ bân ajunan mè' ghi' noro' ulama, mè' ta' langsung ka Qur'an bân ka hadis saos, ma'lè lebbi mornè. Mangkèn sanèka. Dân kaulâ bân sampèyan noro' ulama bân ngèrèng dhâbuna ijma', ka'dinto bânnè nyèmpang dhâri Qur'an bân hadis, justru kaulâ ajunan ta' kèra onèng ka maksoddhâ Qur'an bân hadis mon ta' ngèrèng penjelasanna dhâbuna ulama. Paham ènggi? Kantha sanèka, Ka'. Mon langsung ka Qur'an, ta' mèrengngaghi dhâbuna ulama, kaulâ bân sampèyan nèka pastè ranco. Sè partama, bâdâ dhâbu sanèka dâlem Al-Qur'an, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Allah ka'dinto bâdâ è attassa aras. Sè partama. Sè nomer duwâ', "Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid." Allah nèka lebbi semma' ka sampèyan ètèmbhâng orang lè'èr. Sè nomer tello', "Inni dzahibun ila rabbi sayahdin." Nabi Ibrahim adhâbu, "Engko' entara dâ' ka Palestina. Inni dzahibun ila rabbi, engko' entara ka Pangèran." Sementara Nabi Ibrahim nèka berangkat dâ' ka Palestina. "Sayahdin," maka bhâkal èberri' petunjuk. Tello' ayat ka'dinto ta' padâ, Ka'. Sè partama, Allah bâdâ è aras. Sè nomer duwâ', Allah lebbi semma' dhâri orang lè'èr. Sè nomer tello', Allah ka'dinto bâdâ è Palestina. Mon ta' noro' dhâbuna ulama, nèka pastè ngala'a sè ka'emma'a bhâi sè tello' pastè kalèro kabbhi. Jelas ènggi? Mangkana kaulâ bân sampèyan ngèrèng dhâbuna ulama bânnè ta' endâ' ka Qur'an. Untuk memahami Qur'an bân hadis mon ta' lèbât dhâbuna ulama, kaulâ bân sampèyan ta' dâpa'. Jelas napa bhunten, Ka'? Akhèrra bi' ulama èperjelas, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Istawa nèka bânnè Allah neng-enneng, tapè istawa nèka ma'nana bâdâ 16 bighi' ma'na. Jadi, istawa, istaula, bânnya' neng kamus nèka. Istawa nèka bânnè Allah sè bâdâ è attas, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngowasaè aras. Ah, nèka ketika atoro' dhâbuna ulama, kaulâ bân sampèyan salamet. Orèng sè lo' endâ' ka ulama langsung èartè'èn Allah bâdâ è aras, pas ècok-cocokkaghi. Buktèna jhâ' Allah bâdâ è attas, Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi Mi'raj ka attas, pas tapangghi kalabân Allah. Nèka nonjhu'aghi Allah bâdâ è attas. Akhèrra orèng pas ngoca', "Kalau saya terserah yang di atas." Majâdhi'na è attas, iyâ. Kan ènggi, mon Allah nèka bâdâ è aras, bâdâ duwâ' kalemma'an sè ta' mungkin. Sè partama, Allah nèka bhuto dâ' ka makhlok. Kan ta' mungkin, aras nèka ghâbâyna Ghustè Allah. Mon Allah bâdâ è aras, berarti Allah bhuto ka makhlok. Maso' akal napa ta' maso' akal? Ta' maso' akal. Mon Allah bâdâ è aras, aras nèka ghâbâyân, termaso' Allah sè aghâbây. Sabellum aras nèka èghâbây, Allah neng-enneng è ka'emma. Bingong sè nyambidhâ kaulâ bân sampèyan. Mangkana Ahlus Sunnah wal Jamaah bhunten ta' nyèfatè Allah kalabân tempat karna Allah ta' bhuto tempat. Mon Allah bhuto tempat, berarti padâ bân rèng Kertagena. Kaulâ bân sampèyan parlo korsè, kaulâ bân sampèyan parlo bangku. Arapa? Parlo tempat. Mon Allah pas èkabâlâ lèngghi è aras, berarti Allah padâ bhuto tempat. Berarti ka'dinto ta' mungkin dâ' ka Allah manabi Allah ghi' poto, bhuto dâ' ka makhlok otabâ bhuto dâ' ka salaènna Allah. Jelas ènggi? Lo, Kanjeng Nabi Mi'raj mè' tapangghi bân Allah è attas. Sè bâdâ è attas nè Kanjeng Nabi bânnè Allah. Mon bâdâ orèng Kertagena, "Kana' engko' terro ngatèla'a tasè', tasè' jâ' enga' apa?" Pas sampèyan ajâwâb, "Kakè mon terro ngatèla'a tasè', ongghâ ka attas trebung, jâ." Panongghâ ka attas trebung? Oh iyâ, tasè' jâ' bârnana biru. Masa' tasè' bâdâ è attas trebung, la? Sè bâdâ è attas trebung sè ongghâ, tasè' pagghun bâdâ è kennengnganna. Sanèka jhughân ketika Kanjeng Nabi ka'dinto ka attas tapangghi kalabân Allah, bânnè Allah sè bâdâ è attas, tapè Kanjeng Nabi sè bâdâ è attas. Paham? Mon lakar Allah nèka ta' è attas, Kanjeng Nabi mè' èpakaattas. Mè' ta' la ter-moter è alam bhâi. Ta' osa ongghâ ka attas. Èjâwâb bi' Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus sama, para malaèkat ka'dinto iri dâ' ka bhumè, polana bhumè nèka ètèngghâ orèng sè palèng molja, sè anyama Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Akhèrra malaèkat mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, jhâ' karo bhumè sè èeddhâ'aghi ka orèng sè palèng molja, makè langngè' padâ terro èeddhâ'â bi' orèng sè palèng molja." Mangkana Kanjeng Nabi èongghâ èpaka attas, bânnè kèng Allah bâdâ è attas. Dhâ' nèka mon ta' èberri' pemahaman sanèka, sapora, sapora, sapora. Nèka ghulâ bân sampèyan èpakala, Ka', èpakala. Karena ketika mè' ghi' noro' ulama, jhâ' Qur'an bâdâ, hadis bâdâ. Napa bhutohna ulama? Ulama bisa sala, Qur'an ta' kèra kalèro, hadis ta' kèra kalèro. Ajâwâb napa ghulâ bân sampèyan? Jâwâb, justru kaulâ bân ajunan kèng sakèng tè-ngatèna tako' Qur'an kalèro, Qur'an ka'dinto ngèrèng dhâbuna ulama. La mangkèn pas sanèka dhâbuna. La ulama nèka ta' ma'sum. Kanjeng Nabi nèka ma'sum. Kanjeng Nabi nèka ta' kèra kalèro, Qur'an ta' kèra kalèro. Ulama ka'dinto kalèro. Mon noro' ulama pastè kalèro. Èkabâlâ bi' ghulâ, manossa nèka lakar kodhu kalèro. Kèng mon ijtihad nèka ta' kèra kalèro, Ka'. Ghulâ bân sampèyan noro' ulama nèka bânnè noro' orèngnga, noro' ijtihaddhâ. Mon orèngnga kalèro, jhâ' mahallul khata' wan nisyan manossa nè ca'na lagu, "Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya." Kèng mon terrossaghi nyangghu harla NU nangghâ orkes dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè ètoro' ulama nèka ijtihaddhâ, pendapatta sè melalui ijtihad. Mon ijtihaddhâ ulama nèka ta' mungkin kalèro. Mè' bisa, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man ijtahada fa ashaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid." Mon ijtihad pas bhendher, ollè duwâ' ghânjhârân. Mon ternyata kalèro, ollè ghânjhârân sèttong. Berarti antara bhendher bân kalèro. Mangkana sampèyan ollè noro' Imam Syafi'i ollè, noro' Imam Maliki ollè. Anapa? Karena duwâ' imam nèka makè pendapatta ta' padâ nèka padâ bhendher mongghu Allah. Coba ghulâ atanya'a. Menurut Imam Syafi'i, ghellâ' non, sadhâjâna tamanco' nèka najis. Anapa? Al-mustaqdzar, parkara èkabâji'i. Menurut Imam Malik, enten. Tamanco' nèka tabi' parkara sè noro'. Mon parkara sè noro', apa ca'na sè ètoro'? Kocèng ataè. Kocèng kan ta' èkennèng kakan, berarti taèna najis. Ajâm atamanco'. Polana ajâmma kennèng kakan, makè tamanco' padâ. Ongghuwân, Bu. Dhâddhi mon sampèyan ko' ajâmma ta' mèlo, tellorra tadâ', tamanco' dhâddhâr. Kèng sapora mon ghulâ jhâ' angka'è. Dhâddhi ca'èpon Imam Syafi'i, sadhâjâ kotoran najis karena secara tabi'at èkabâji. Tamanco' napa'a saos? Imam Maliki, ente' ghâllu, bânnè kor najis. Mon hèwanna ta' èkennèng kakan, tamanco' najis. Tekkè' ta' nèng kakan, tekkè' tamanco' najis. Kèng mon hèwanna èkennèng kakan, tamanco' ta' najis. Sapè, enjâ' ta' najis. Itu Imam Maliki. Ghulâ atanya'a ka sampèyan, ka sampèyan rèng Kertagena Lao' nè. Sampèyan noro' Imam Syafi'i bahwa sadhâjâ kotoran nèka najis, napa noro' Imam Maliki bahwa sè èkennèng dhâ'âr tamanco' najis, soccè? Noro' sè kamma sampèyan? Imam Syafi'i, Imam Syafi'i nèka, ghulâ atanya'a sampèyan. Sampèyan mon massa' jhuko' bhândheng, taèna bhândheng èbuwâng, Bu? Jhâ' ngoca' èbuwâng, Bu. Polana ngoca' noro' Imam Syafi'i, mangkèn pas jhubâ' èbuwâng taèna bhândheng. È dimma bâ taèna bhândheng èbuwâng? Sènga' ghulâ manamoy èbâghi bân co'-tamanco' bhândheng bi' sampèyan. Ghulâ atanya'a ka sampèyan, sampèyan mon amassa' jhuko' tongkol, ngghi? Jhuko' tongkol nèka bi' sampèyan taèna tongkol èbuwâng napa ta' èbuwâng? Ta' èbuwâng, Bu. Mon noro' Imam Syafi'i, è dhâlem bab masalah nèka, è dhâlem bab masalah tamanco' nèka, mon noro' Imam Syafi'i, maka ketika aghuring bhândheng sampèyan, bhândhengnga najis, bâjâna najis. Bhândhengnga èangka', karè bâjâna najis. Èberri' aèng massa' ghângan, ghânganna najis. Èbâghi ka rèng salangghâr, salangghâr najis kabbhi. Herra, dulan. Dâ' emma' jâ. Ontong bâdâ Imam Malik sè adhâbu bahwa kotoranna hèwan sè èkennèng dhâ'âr dhâddhi ko' bhândheng makè ta' èbuwâng, Bu', nèka soccè, noro' pendapatta Imam, ko' cakalan makè ta' èbuwâng kotoranna, soccè, noro' pendapatta Imam Malik. Iyâ, mon bhândheng bân cakalan, Bu', mon kèndhu iyâ padâ remma'a, Bu'. Yâ, tèngkana ca'na Imam Syafi'i èma'fu, mon ta' dâpa' du ghârighi' èma'fu. Tapè èma'fu nèka bânnè soccè, Ka', najis kèng èsapora. Imam Syafi'i, najis. Imam Malik, soccè. Ada ulama Asy-Syafi'iyah, santrèna Imam Syafi'i, bâdâ 14 ulama nèka ta' noro' Imam Syafi'i dâlem bab masalah najis, tamanco' noro' pendapatta Imam Malik. Istakhri, Ibnu Jarir, Khuzaimah, Ibnu Hazm, Ibnu Hajar. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, mè' ta' èbuwâng tamanco' ghântèngnga. Noro' Ibnu Hajar, kok. Sapa Ibnu Hajar? Tao bâri' ngajhi koca'na bâdâ Hajar ajâ, lè. Duwâ' nèka pendapat ta' padâ, Ka'. Ta' padâ, kèng makè ta' padâ. Sèra sè bângal nyala'aghi? Bhender kabbhi. Paham? Anapa? Melalui ijtihad. Mon la ijtihad, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man ijtahada fa ashaba falahu ajrani." Mon la lèbât ijtihad pas bhender, duwâ' ghânjhârânna. Mon ijtihad pas kalèro, sèttong ghânjhârânna. Kalèro èghânjhâr sèttong, ghânjhârân ijtihadda. Berarti mon ijtihad bhender bân kalèro, pagghun ollè ghânjhârân, pagghun èangghep bhender. Amin, Allahumma. Jelas, ènggi? Anapa sampèyan mè' noro' ulama? Mè' ta' langsung Qur'an bân hadis? Jhâ' ulama bisa kalèro, jhâ' ulama bisa sala. Jâwâb bi' sampèyan, Ka', mon bâdâ adhâbu sanèka. Kaulâ nèka kèng noro' Qur'an bân hadis. Justru kaulâ untuk memahami Qur'an bân hadis tako' kalèro, kaulâ ngèrèng pendapat ulama, karna kaulâ dhibi' untuk amaknaè Qur'an bân hadis nèka ta' bisa secara langsung. Jelas? Paham? Nah, nèka polè. Mon lakar noro' Qur'an, mon ta' ngangghuy ijma', kaulâ atanya'a. È dâlem Qur'an ka'dinto bâdâ'â larangan azina? Adâ', tèngghu bi' sampèyan. Bâdâ'â è Qur'an larangan azina? Tadâ'. Sè bâdâ nèka, "Wa la taqrabuz zina." Sènga' sampèyan jhâ' ma'-semma' ka Napa semma' ka zina? Apolong lakè' binè' wâ'-duwâ'ân bânnè mahram, ghu'-tegghu' tanang, apen-seppen wâ'-duwâ'ân bânnè mahram, apolong lakè' binè' sè èlarang coma semma' ka zina. Mon langsung nemmen kacong, ollè napa enten? Mon nemmen kacang, ollè. Qur'an bhunten ta' èlarang, èngghi napa èngghi? Adâ' larangan jhâ' azina, tadâ'. Sè ta' ollè ka'dinto ma'-semma' ka zina. Karna kaulâ bân sampèyan bâdâ kiyas sè ètoro' akhèrra, nèka nyamana kiyas aulawi. Ma'-semma' ka zina bhâi èlarang, napa-napa polè azina, jhung ta' ollèyan. Larangan azinana dhibi' è Qur'an tadâ'. Kèng karna kaulâ bân sampèyan bâdâ kiyas sè ètoro', Qur'an, hadis, ijma', kiyas. Bâdâ kiyassa, kaulâ bân sampèyan bisa paham. Makè la azina ta' èlarang, ma'-semma' ka zina èlarang. Mon ghu'-tegghu' tanang lakè' binè' bhâi èlarang, apa-napa polè sampè' azina, jhung ta' ollèyan. Dhâ' nèka hokomma asalla. Jelas, ènggi? Paham? Coba, pola bâdâ larangan è dâlem Al-Qur'an, nyantap rèng towa lakè' bân nyantap rèng towa binè' èbâghi èlarang napa ta' èlarang è dâlem Qur'an? Adâ'-adâ' larangan, èka bâdâ larangan. Sènga' jhâ' nokol ka rèng towa lakè', rèng towa binè'. "Wala tadribu," sènga' jhâ' nokol sampèyan kabbhi al-bawain, dâ' ka rèng, adâ'. Qur'an nèka tadâ' larangan. Ta' ollè nokol, ta' ollè nobi', adâ'. Sè èlarang, "Wala taqul lahuma uffin." Sènga' ka rèng towa jhâ' sampè' adhâbu uffin. Napa uffin? Kah. Adhu. Yâ, nèka ta' ollè. Akhèrra muncul kiyas aulawi, mon ngoca' ah saos ta' ollè karna masakè', maka nyantap jhung ta' ollèyan. Arapa? Karna masakè'. Paham ènggi? Mangkana jhâ' kor-mokor, langsung Qur'an, langsung hadis, ghântè' ghâllu. Sampèyan paham Qur'an, paham hadis nèka dâri ka'dimma, mon bânnè dâri ulama? Lha mangkèn sanèka kaulâ bân sampèyan ta' osa noro' Imam Syafi'i, ta' osa noro' Imam Maliki, ta' osa noro' Imam Hanifi, ta' osa noro' Imam Hambali. Sementara pendapat yang dikemukakan ka'dinto pendapatta Ibnu Taimiyah. Sè ètoro' Imam Ibnu Taimiyah. Nèka aslina padâ noro', kèng kaulâ bân sampèyan tako' maso' sowarghâ, iyâ bhâi pamaso'an naraka. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkèn polè terakhir. Sè man-ka'dimman èbahas ka'dinto masalah tahlil, Ka'. Bâdâ sè atahlil, bâdâ sè lo' atahlil. Ènggi napa ènggi? Sèttongnga atrawi 20, sèttongnga atrawi 8. Kaulâ bân sampèyan trawi 20. Sampèyan nèka trawi 20 noro' sèra? Noro' Nabi Muhammad napa noro' Sayyidina Umar? Dan kaulâ sèttong bâkto pernah ngajhâr neng sèttong kampus, abahas masalah trawi, abahas masalana tahlilan. Saamponna kalowar ngajhâr dâri kampus, pas bâdâ mahasiswa noro' bunte', pas atanya ka kaulâ, "Tad, sampèyan mon trawi bârâmpa raka'at?" "20." Kanjeng Nabi menurut hadis Siti Aisyah trawi nèka bâdâ bârâmpa? 11. Pas ngoca' ka kaulâ nèka, "Sampèyan aslina noro' Kanjeng Nabi napa noro' Sayyidina Umar?" Nèka pertanyaan nèka menjebak, Ka'. Seakan-akan Kanjeng Nabi bân Sayyidina Umar nèka adu bengkong. Seakan-akan mon noro' Kanjeng Nabi ta' noro' Sayyidina Umar, mon noro' Sayyidina Umar seakan-akan mowang ka Kanjeng Nabi. Nèka pertanyaan nèka èjâwâb serba sala nèka. Èjâwâb noro' Kanjeng Nabi, ternyata ghulâ tarawi 20 raka'at. Èkoca' noro' Sayyidina Umar, berarti ghulâ mowang Ghustè Kanjeng Nabi. Bi' ghulâ èjâwâb, "Dân ghulâ ka'dinto noro' Sayyidina Umar." "Bâh, berarti sampèyan ta' noro' Kanjeng Nabi?" "Ghulâ noro' Sayyidina Umar kèng marghâna atoro' Ghustè Kanjeng Nabi. Karna bi' Kanjeng Nabi sè èdhâbuwâghi, 'Ashabi kan nujum, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum.' Tang sahabat jâ padâ bân bintang, sè kemma'a bhâi bi' kakè sè ètoro', maka bhâkal mamaso' dâ' ka sowarghâ." Dhâddhi, ghulâ noro' Sayyidina Umar bânnè nyèmpang dâri Kanjeng Nabi. Justru karna bi' Kanjeng Nabi èpakon noro' sahabat, ghulâ noro' Sayyidina Umar. Karna mangkèn nèka èaddu, Sayyidina Umar èaddu bi' Kanjeng Nabi. Nèka bânnè, mon èadduwâ nèka Kanjeng Nabi bân Abu Jahal. Bâ kan èngghi, kan mangkèn nèka osom, Habib èaddu padâ Habib, bâ NU èaddu padâ NU-na. Mon NU padâ NU-na jhâ' addu. Èngghi, mon ulama padâ ulama jhâ' addu, kalèro moso. Sèttongnga Allahu Akbar, sèttongnga Allahu Akbar. Dâ' emma'a marèna rèya. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, Ka', sènga' mon bâdâ Habib abâ' jhubâ'âghi Habib, ghulâ bân sampèyan sè aman jhâ' ro'-noro'. Kan bâdâ ri'-bâri', bâdâ Habib Bahar bin Smith, bâdâ Habib Rizieq, kalowar polè sèttongnga Habib Kribo. Habib Kribo abâ' jhubâ'âghi Habib Bahar bin Smith. Ghulâ bân sampèyan mon senneng ka Habib Bahar, pastè abâ' jhubâ'âghi Habib Kribo. Mon senneng ka Habib Kribo, pastè abâ' jhubâ'âghi Habib Bahar bân Habib Rizieq. Nèka padâ kalèro. Sè bhendher, jhâ' ro'-noro'. Èngghi la torot. È attas nèka makè la atembhung abuwâng nèka padâ na' potona Kanjeng Nabi, bâdâ nasabbhâ, padâ maso' sowarghâ ghu'-lagghu' ro, Ka'. Kèng mon ghulâ bân sampèyan abâ' jhubâ'âghi sala sèttongnga kalèro ghulâ bân sampèyan. La neng-enneng saos. Èngghi napa èngghi? La torot. Dhimèn è Bhângkalan, Ka', ketika bâdâ kampanye Kè Fuad, Kè Fuad nabâng bupati, bâdâ kèyaè laèn nabâng bupati kèya. Kèyaè sè laèn nèka ketika kampanye abâ' jhubâ'âghi Kè Fuad. Kè Fuad nèka ta' saè, Kè Fuad sanèka, Kè Fuad jhubâ', Kè Fuad sanèka-sanèka. Marè abâ' jhubâ'âghi pas adhâbu kèyaè nèka, "Kèng sènga', Ji, ghulâ abâ' jhubâ'âghi Kè Fuad jhâ' toro' bi' sampèyan. Mon sampèyan abâ' jhubâ'âghi Kè Fuad, èkennèng bâlât sampèyan. Mon ghulâ, ta' kèra jhâ' è roma bâlât padâ lar-kalèr, rè." Napa artèna? Ghulâ bân sampèyan bânnè kellessa, Ka'. Padâ ulama, padâ ulama. Kas belum tentu bâdâ sè sala, bisa saja bhendher kabbhi. Mon bâdâ Habib atokar padâ Habib, bisa saja padâ bhendher kabbhi. Ghulâ bân sampèyan jhâ' nyala'aghi. Ghulâ bân sampèyan la neng-enneng saos èngghi, kas bhendher ta' bhendher, Kanjeng Nabi ghu'-lagghu' sè ngèbâ ka sowarghâ. Ghulâ bân sampèyan mon jhubâ' ka na' potona Kanjeng Nabi, sèra sè nolonga ghulâ bân sampèyan? Jelas èngghi? Paham èngghi? Mangkana, nabâng aman nèka, nabâng aman. Sehingga ghulâ bân sampèyan, masalah kèng bi' orèng ghulâ bân sampèyan èbâ' jhubâ'âghi, ghulâ bân sampèyan bi' orèng èkabâlâ kafir ghârâ-ghârâ entar ka kobhurân nyalasè, tèngghâl neng-enneng, Ka'. Orèng nèka mon ngapèraghi ka orèng Islam, sementara sè èkapèraghi ka'dinto orèng Islam, maka kalimat kafir ka'dinto abâli ka orèng dâ' ka sè ngoca'. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Akè kang apal Qur'an hadis, senneng ngapirke mareng liyane, kapire dhewe ta' dikadhekki, yen isih kotor ati akali." Arami cenneng, tè? Ta' ngartè. Artèna nèka ta' onèng sampèyan, Bu? Oh, iyâ padâ èngghi. Iyâ, jhâ' makè ghulâ padâ rèng Madhurâ, Ka'. Nyaku rèng Jember ta' naghuli sampèyan. Jhâ' padâ Madhurâ, nèka jhâ' Jhâbâ. Ghulâ Madhurâ kèya, Ka', Bhângkalan. Sampèyan Mekkasân kan padâ Madhurâna. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ, polana mowana nga' rèng Arab èko. Hahaha, èko. Jhâ' palanjhâng dâ' iyâ, pa bhurung kemmèna, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Masalah kèng ghulâ bân sampèyan èkapèraghi, yâ torè. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan jhâ' ngapèraghi orèng la. Masalah ghulâ bân sampèyan èkabâlâ bid'ah maso' naraka, la torot, Ka', jhâ' ta' kèra ngalto' kopèng mon karo èkabâlâ bid'ah jâ. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan jhâ' abid'ahaghi orèng laèn. Paham? Ahlus Sunnah wal Jamaah molaè lambâ' ta' toman abâ' jhubâ'âghi orèng laèn. Masalah ghulâ bân sampèyan NU, Ahlus Sunnah wal Jamaah èbâ' jhubâ'âghi. Yâ torè, bâdâ pertanggungjawabanna dhibi' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng insyaallah sadhâjâ NU, sadhâjâ Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto ahli-ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Torè napa jhâ' katokar mon karo kèng masalah qunut? Bârâmpa? Aqunut sobbhu, bâdâ sè ta' aqunut. Ta' Ta' osa katokar. Trawi 20 bân sè trawi 8 ètokarè. Jhâ' rèng sè ta' abhâjâng sobbhu bânnya'. Mè' pas sè ta' akonot sè ètokarè. Èngghi napa èngghi? Trawi 20 bâdâ dalilla. Atrawi 11 bâdâ dalilla. Atahlil bâdâ dalilla, Ka'? Bânnè tadâ' dalilla. Sè ta' atahlil, èyatorè palècang sampèyan tadâ' dalilla, ta' osa ro'-noro'. Sè akonot bâdâ dalilla. Sè lo' akonot bâdâ hadissa. Sè akonot sabellum ruku' bâdâ hadissa. Sè tadâ' hadissa, sobbhuna abhâjâng kol 8 ro sè adâ' hadissa. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon amosowan nèka pateppa' mosona ghâllu. Jhâ' rèng sè bu'-mabu'ân bânnya', sè abhâjâng ètokarè. Sè narkoba bânnya', èngghi napa èngghi? Sè atahlil èkapèra. Ana'na ta' sè narkoba, sè bu'-mabu'ân, sè ngèco', yang melakukan seks bebas, nèka mon èperrangnga. Sè la padâ Islam nèka torè jhâ' perrang, tapè nèka ta' padâ, nèka bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Mon ta' èkalako Kanjeng Nabi, bid'ah. Mon bid'ah maso' naraka. Dhâddhi mon ta' èkalako Kanjeng Nabi, bid'ah, bid'ah. Anèng sè abid'a'aghi nèka andi' pondhuk. È kamma bâdâ dalilla Kanjeng Nabi majâgâ pondhuk? Dhâ' nèka kan senjata makan tuan, ya, man. Tèngghu hadis, ya, Ka'. Mangkana mon sampèyan mon bâdâ kèyaè ngoca', "Bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." Tanya'aghi, sampèyan sè majâgâ pondhuk nèka dalil pondhukka è kamma Kanjeng Nabi majâgâ pondhuk? Mon kabbhi kodhu pas bân Kanjeng Nabi, ta' ollè laèn sakalè. Ya, kaulâ bân sampèyan ta' bisa odi' è Kartagena, Ka', naghin ka Mekka, Ka'. Kanjeng Nabi nèka ajuba'an. Kaulâ bân sampèyan ajuba'an. Enten asarongan. Tapè kan intina bânnè masalah jubah bhunten, intina notobhi aurat. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon pas kodhu Kanjeng Nabi jubah, padâ ajuba'an. Kanjeng Nabi cingkrang, kodhu cingkrang. Ya juwâl mobilla kabelli onta bhâi. Èngghi napa èngghi? Kan nèka kaulâ bân sampèyan. Tahlil bid'ah. È dimma Kanjeng Nabi majâgâ terop, ngonjhâng kèyaè, pas bâdâ sound system-ma. Ya tadâ' hadissa. Kèng mon adu'aaghi orèng sèdhâ Kanjeng Nabi nèka bâdâ. Wah, tapè ngèrèm ghânjhârân. È kamma Kanjeng Nabi ngèrèm ghânjhârân? Lah, Kanjeng Nabi ngajhâri bâdâl hajji, Ka'. Mon ghânjhârân ta' bisa èbâghi ka orèng laèn, Kanjeng Nabi ta' kèra ngollèyaghi bâdâl hajji. Mè' ngollèyaghi bâdâl hajji, nèka nunju'aghi ghânjhârân bisa èbâghi ka orèng laèn. Nèka hadissa, Qur'anna, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman. Bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum, wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Nèka dalil Qur'anna jhâ' ghânjhârân bisa èampongngaghi. Sè èsebbhut, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," kassa bânnè dalilla kaulâ sampèyan, kassa dalilla ommat-ommat lambâ'. Mangkana ayat kassa ètogel, ayat sè lanjhâng, "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa, alla taziru waziratu wizra ukhra, wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Ayat nèka bânnè untuk ommat Nabi Muhammad, tapè untuk ommat Nabi Musa bân Nabi Ibrahim. Ètogel, pas èantemmaghi ka kaulâ bân sampèyan. Akhèrra, mon ta' alako dhibi' ta' ollè ghânjhârân. Kalèro dalil, sala ngangghuy dalil la ètogel èkala' co'-konco' ngetthok. Mon co'-konco' ngetthok nyaman napa ta' nyaman, Bu? Hahaha, dâ' remma, Bu. Dhâddhi kodhu ngartè, Ka'. Dhâddhi, bânnè kapan maso' akal, pas bhender. Ghi, seakan-akan kaulâ bân sampèyan sè ta' maso' akal, di luar NU sè maso' akal. Kèng coma ad-dinu nèka lakar ad-dinu aqlun fala dina liman la aqla lah. Mon ta' andi' akal, ta' andi' aghâma. Tapè ta' sadhâjâ aghâma ka'dinto èokor kalabân akal. Paham? Jelas? Mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Tapè nèka ta' padâ. La, ta' kodhu padâ, Ka'. Imam Syafi'i bân Imam Maliki ta' padâ. Kaulâ bân sampèyan Islam padâ Islam, ta' kodhu padâ. Sè penting bhungkana sè lèma' nèka pagghun, syahadat, sholat, pasa, zakat, hajji. Ghi. Jhâ' ghi' buru bongkoro masalah kasokan adhikkèran kerras nyarèng, sèttonga ta' kasokan dhikkèran nyarèng, yâ atorè, sè penting ta' osa nyala'aghi, ta' osa ngapèraghi, Ka'. Islam nèka padâ bân ghârighi' nè. Ghârighi' nèka padâ napa ta' padâ? Kaulâ atanya'a, ghârighi' nèka padâ napa ta' padâ? Ta' padâ. Mon pas kodhu padâ, lebur sampèyan, mon lèma' nèka èssèna pol-empol kabbhi. Èghâbây apa mon lèma' nèka pol-empol kabbhi, Ka'? Èghâbây ngakan nasè' ta' ollè bânnya'. Dâ'-pandâ'ân. Èghibâ alandhu' ngalto' landhu'. Gara-gara ta' padâ, tapè ketika kompak maka bhâkal kowat. Sanèka Islam nèka. Paham ghi? Allah aghâbây polempol. Jhâ' co-koco polempol makè dâ'-pandâ'. Nèka makè dâ'-pandâ' mon bâdâ kèyaè sè maju dâ'-adâ' polempol. Ngèrèng kèyaè, ngèrèng. Palèng pandâ', kèng mon bâdâ kèyaè sè jâgâ sè palèng pandâ' rèya. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi kèyaè, Ka'. Dimma jeddhing, Aco? Ka tèmor, kèyaè. Apèngo ka dâjâ dhâggi', Pa'. Mon ta' èpongka' cèthagghâ jâ bi' kèyaè. Bâ kan sanèka, kan ta' kodhu padâ. Bâdâ tonjhu', dhudhing, nèka untuk du-nodhu, tapè bânnè untuk kèyaè. Mon nèka kèyaè, nèka sèra nèka? Nèka rèng soghi. Sèra nèka? Nèka polisi. Nèka sèra? Nèka TNI. Mangkana nèka mon nodhu paraddu. Ana, bâdâ pèssèna rèka. Rèng soghi. Polisi nodhu paraddu. Arapa? Bâdâ pistolla. Bâdâ tèmbhâ'na. Anèka, nèka rèng malarat nèka. Jhâ' nodhu, ta' èkajhelling orèng. Kèng coma ta' ollè patang co-koco, la tahqiranna. Napa? La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah. Jhâ' patang congoto, jhâ' patang congoco, jhâ' patang nyalè, karna duwâ' nèka padâ èkaparlo. Sè soghi, jhâ' co-koco. Mon adâ' sè soghi, abit masjid sè marèya. Sè malarat, jhâ' co-koco. Mon sè malarat èco-koco, makè sè soghi lotto' è romana mayyiddhâ, adâ' sè mèkola. Duwâ' nèka padâ èkaparlo, Ka'. Kodhu kompak duwâ' nèka. Kodhu apolong duwâ' nèka. Mon sè soghi bân sè malarat kompak apolong, makè roko' nyaman kennèng kèpè' dâi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ta' osa patang co-kocowan. Sè soghi jhâ' co-koco, sè malarat jhâ' co-koco. Padâ bi' Allah, soghi bi' Allah, malarat bi'. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Sengaja bi' Allah ta' èpapadâ, mon soghi kabbhi matè. Rèng juwâl bherrâs notop, mè' totop, Ka'. Èkakana dhibi', Lè', pèssè bânnya'. Rèng juwâl bensin notop. Arapa, Ka'? Èyangghuy dhibi' pèssè bânnya'. Matè, Ka'. Mèskèn kabbhi, matè. Ana rèng Kertagena mè' odi' sampè' mangkèn. Polana ta' padâ, bâdâ soghi, bâdâ. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, kaka' ghulâ, ghulâ andi' tarètan è Jakarta, Ka'. Nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Ta' parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ sampèyan, ghulâ bhâi ta' parcajâ. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya, padâ jhâ' la tarètanna, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngangko'a calathong? Èngghi napa èngghi? Ta' padâ. Rèng lakè binè nèka kala' lebur ta' kèng polana ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Rèng lakè binè nèka lebur polana ta' padâ. Mon padâ, ta' lè. Itu apa ya, mon padâ, Bu? Maèn dhâng-peddhângan. Ta' kèng maèn rang-perrangan sampèyan. Èpa ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Gara-gara ta' padâ akhèrra bâdâ tokarra. Gara-gara bâdâ tokar lakè binè lebur napa ta' lebur? Mon mantan anyar, Ka', ta' osa bahas. Mantan laju rè kan la tobuk sengka ceremmet. Èpatokar bi' Allah. Pan marè atokar ghu ta' pas anyar polè. Ta' èngghi, Ka'? Nèser-nèser polè, emba polè. Sè lakè ta' molè, sè binè pas ngoca', "Adhu, ngakan dimma, Kaka'?" Èko. Kaka' pan marè atokar. Sè lakè dâpa' ka romana, sè nyapa'a adâ'-adâ'ân ta' tao. Andi' ana' lèma', kèng sè nyapa'a pan marè atokar ta' tao jhâ' ngoca' apa, Ka'. Ghu ta' makala mantan anyar, jhâ'. Ngoca' apa engko' dâggi' dâ'-adâ'ân, iyâ, yâ. Kadhârina terro nemmo marghâ sè nyapa'a, sè lakè pè-apè nyarè senter. Kèng kadhârina ghupo sè nyarè senter, senterra sambi èsenterraghi. Dimma senter ollè ta' masè è dinna' rèya ghellâ' èko. Sè binè nyambit sè ètegghu' jhi bighina matana èko. Gara-gara ta' padâ ghulâ bân sampèyan lebur. Ghârâ-ghârâ ta' padâ bâdâ tokar, ghârâ-ghârâ bâdâ tokar mantan laju anyar polè. Saè napa ta' saè? Mangkana bâdâ hikmana ding Pangèran nèka, jhâ' kala' jhubâ' ngetto'. Penting tokar rè, Bu. Ongghuwân sè kèng jhâ' tokar etto', Bu. Ngomaè kala' bân arè tokar. Rèng akabin nèka bân polè ta' nèng tèghu dâri tokar, Ka'. Ghulâ serrèng mangghi bân arè atokar, anèng bân taon rembi'. Tao sempat jâ-apa sè kan. Iyâ bâdâ sè lo' toman atokar, terro kadhâng ètemmo atellak. Artèna ta' padâ nèka biyasa. Rèng lakè binè atokar, biyasa, Ka'. Biyasa. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman. Mon bâdâ rèng lakè binè, terro sè lo' atokara sakalè, terro ta' atokara sè lakè bân sè binè, sèttong carana. Sè lakè bân sè binè padâ buwi. Ta' kèra atokar. Apa, apa? Oh, la karo dâ' iyâ. Kèng mon karo sèttong sè buwi, sèttongnga ta' buwi, ètokarè bi' sè ta' buwi, yâ. Ta' bisa manossa, kèng ghi napa ènggi? Adâ' nèka manossa. Nèka kala' lebur ta' kèng polana ana bârna, Ka'. Bâdâ celleng, bâdâ mèra, bâdâ konèng. Mon pas kodhu padâ, lebur mon nèka pas celleng kabbhi. Yâ èlang tolèsanna. Ènggi napa ènggi? Mangkana, ta' osa patang co-koco, ta' osa patang calè. Sè rènjhâng, jhâ' co-ngoco sè pandâ'. Arapa? Mon tadâ' sè pandâ', sè rènjhâng ta' kèra rènjhâng. Dhi' bâreng Indonesia amaèn bal-balan, kan kala bân Thailand, ta' ènggi? Thailand mennang, Indonesia kala. Kèng Thailand ta' ollè co-ngoco Indonesia. Arapa? Indonesia jhâ' ta' kala'a, billahi Thailand ta' kèra mennang. Bâ mennang ka sapa mon Indonesia ta' kala? Dhâddhi, Thailand nèka mennang nèka ghârâ-ghârâ Indonesia. Kodhuna Thailand asakalangkong, sakalangkong Indonesia, iyâ kakè kala. Arapa, Kè? Ghârâ-ghârâ kakè kala engko' mennang. Jhâ' sakèng kakè ta' kala, ta' kèra mennang, ta' ènggi? Orèng nèka napa ca'èpon bhândhingnga, Bu? Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ ka nè'-binè' mon terro raddhinna, ta' osa beddhâ'. Sampèyan mon terro raddhinna, sèttong carana. Apa? Nyarè kanca sè jhubâ'ân. Bâ kan ènggi. Sampèyan mèkkè raddhin nga' napa kèng mon bâreng ajhung raddhinan polè, èlang sampèyan, Bu. Sampèyan konèng, apolong bân sè konèngan, celleng sampèyan. Kèng makè sampèyan sabiyasa, mon kancana jhung cellengan, konèng sampèyan. Ghulâ mon afoto bân Jokowi, pandhâ'. Kèng mon afoto bân Kè Ma'ruf Amin, seddheng ghulâ, Bu, kèng. Kan ènggi, mangkana ta' padâ nèka, jhâ' pas kor-sèngkorraghi. Ta' bisa ghulâ bân sampèyan èsoro padâ, ta' bisa, Ka'. Paham? Sanèka Islam nèka, kapan ta' padâ, pas naraka, kapan ta' padâ, bid'ah, kapan ta' padâ, kafir. Èntè' ghâllu, lakar kodhu ta' padâ manossa, ghârâ-ghârâ ta' padâ ghulâ bân sampèyan saè, ghârâ-ghârâ ta' padâ ghulâ bân sampèyan tekka hajhât, ghârâ-ghârâ ta' padâ ghulâ bân sampèyan dhâddhi molja, bâdâ sè tèngghi. Kan ènggi. Ghulâ nèka bânnè kèng ta' konèng, Bu, kèng polana è kèyaè konèng kabbhi ghulâ, leng-cellengan ghulâ, yâ. Ajiyâ, yâ, pas ghellâ', hahaha, kok. Jhâ' èontalna aku arè ngara. Bâ kan padâ, Bu, padâ kan. Manossa nèka kabbhi padâ. Mangkana Allah adhâbu, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dhâri tana, bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dhâri tana. Padâ kabbhi nèka, padâ tana sè èghâbây, Bu. Mangkana ayat nèka mon ghi'-ghighi', ghulâ bân sampèyan bân cobik asli sapopo sakalèyan, Ka'. Tana kabbhi, kèng tanana sè èghâbây ta' padâ. Kè Baidawi nèka, tana sè èghâbây, kèng nèka teppa' ka tana Galis. Mangkana potè, jhempo. Sè neggu' mik rèya, tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Bu. Ko' mon ka nè'-binè' jhâ' makè konèng ghu ghetton, Ka', ènggi. Jhâ' nèka makè la konèng èpelpel, dâ'. Mangkana paraban Kertagennari mon mowana potè, kèng lè'èrra celleng. Arèya toron bi' sapa soro ngonjhâng ko', Bu? Mènta la ngonjhâng sè ta' gung-singgungan, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ghu'-lagghu'. Sèra saos sè adhâbu ka sampèyan, Ka'. Sèra saos sè abhâkta akidah ka sampèyan. Makè surbanna ngèlèt padâ bân surbanna Batman. Kèng mon ta' padâ bân pengurus-pengurus NU nèka pamahamma, tèghâl jhâ' toro', Ka', paham? Makè surbanna jhughâ padâ bân ghâddhâng sè aonter. Makè songotta sè akalor jhughâ padâ bân bat nyamuk. Kèng mon ta' padâ bân dhâbuna ghuru-ghuru sampèyan sè hadir è kanto pengurus-pengurus NU nèka, sènga' jhâ' toro', karna ka'dinto ta' bisa dipertanggungjawabkan è akhèrat è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la ajunan ngèrèng ka'dinto, maka ajunan berarti bâdâ penanggung jawabba. Sèra ka'dinto noro' Ki Hasyim Asy'ari, Ki Hasyim Asy'ari noro' Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, Syaikhona Khalil ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong kalompo', "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." budiyân kaulâ bân ajunan bhâkal èpamaso' sowarghâ dâlem kabâdâ'ân abhong-rombhong. Sènga' jhâ' kalowar dâri NU, sènga' jhâ' kalowar dâri NU. Odi' kaulâ bân sampèyan NU, ngèrèng matè dâlem kabâdâ'ân ajâgâ Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Abu. Sajjhâm, la. Hah? Sapa sè toron, Bu? Terros, Bu. Enjâ' padâ bhentang dinè kakè, Bu. Terros. Orèng matè bâgi toron. Pon, NU marè èbahas, meskipun secara singkat, ta' èngghi, Ka'? Ta' mungkin ghulâ abahas NU kabbhi, nomer sèttong ghulâ ta' andi' èlmo. Nèka sè ahli-ahli NU nè, nèka sè ahli-ahli Aswaja. Aswaja ngangghuy S, bânnè Z. Karna mon azwaja nèka artèna beberapa istri. Mon Sampang Mekkasân ta' patè osom, ghi. Bhângkalan, ghi. Mon Bhângkalan nèka azwaja. È kèyaè Bhângkalan nèka ta' biyasa abinè duwâ', Bu. Sè biyasa nèka empa'. Bhângkalan, Bu. Parèksanè kèyaè. Ghulâ kaonjhângan dâ' ka Banyuwangi, kaonjhângan dâ' ka Probolinggo. Ètanya'aghi, "Dâ' kamma sampèyan?" "Bhângkalan." "Oh, Bhângkalan. Bârâmpa rajina?" Èjâwâb, "Sèttong." "Bâh, ma' sèttong?" "Èngghi." "Ta' terro nambâ'â?" Èjâwâb, "Mon tek-kettek terro." Tek-kettek. Mon tek-kettek, kèng kettek-kettek tako' ta' mampu. Iyâ kan laèn tek-kettek bân kettekket, Bu. Mon tek-kettek jhâ' bisa empa' ghulâ. Mon jhâ' kettek-kettek nèka, sè ghellâ'. Ma' sèttong è roma larang ètengghu. Ghulâ èpessen bi' kèyaè, "Dinah, Cong, binè sèttong bhâi, maghi sèttong kor li-bâli, padâ bân sè bânnya'." Oke, maghi bânnya'. Maghi bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng èko. Bân polè pangiritan, pangiritan modal. Mon sèttong nèka ta' patè. Bâdâ katon lèbât è lowar nè, bâdâ Ka' Towan Subaidi. Bân lèbât èberri' sandal. Oh, opo, nèka sè èangghuy bhârâng nè. Ta' bi' ka abit sè bâgi ka binè, ghi' ta' lowang èberri' polè. Jhâ' andi' binè empa' ghulâ korang sandal, jhâ'. Gara-gara binè sèttong èberri' sandal tok, ta' bi' ka abit sampè' ngangghuyân sandal èngghi. Dhâddhi kèr-pèkkèr binè sèttong nèka nyamana neng modal ka' èngghi. Jhâ' nèka sèttong ghulâ la kèpa' koros ngari. Jhâ' ghellâ'. Bâ ghulâ gara-gara kèpa', gara-gara koros nèka ontong ètto', Bu. Ghulâ ri'-bâri' èambâ' bi' polisi èvaksin. Bâkto ghulâ la tadâ', mon ghi' avaksin, ta' nyapo' pangajiyân, jhâ' antri. Dâ' remma ca'na ghulâ. Laènna kabbhi mobil dhi' ghulâ ètahan. Ta' bisa kalowar, kodhu avaksin ghâllu. Ghulâ surban nèka, pas kolpet, kocca, pas pamèrèng, pas nyolowèt è bun tèmor ka bun dâjâ. Kabbhi orèng èambâ', ghulâ ghu ta' pas ètoro'aghi bi' polisi, Ka'. Nyaghuna na'-kana' kènè' maènna lèker ngara, ya. Alhamdulillah, barokana kènè' ca'na ghulâ, ra. Ngara ca'na polisi mèkkè èambâ' ta' kèra andi' KTP, ko'. Ontong nè' kènè', rè, Bu. Salaè compo' ca'na nè'-binè' mèkkè abit ghulâ ta' berrâ' èngghi. Bâh, marek, maksod. Marek èdingngaghi, Bu. Bu, teppa' karèng apa dinna'? Maksodda. Tao, Ka'. È compo' makè asapèdaan abit, ebbâna sapèda ta' sèkèng. Oh, teppa' karèng apa kerta ghenna rèya? Pon. Sapa mon nyembè' takèpè' saghellem? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Siap jâgâ NU, Ka', ghi. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, sènga' jhâ' buwâng bâgi bilâ, Ka'. Mon kèyaèna ajunan ghi' atahlil, makè orèng ngajâgâ ta' atahlil, tèghâl jhâ' ghellem, Ka'. Pokok noro' kèyaè kèyaèna panjhennengngan. Sènga' jhâ' nyèmpang dâri kèyaèna panjhennengngan. Paham, ghi? Makè sè laèn adhâbu maso' akal, ca'na sampèyan dhâbuna nèka ta' maso' akal, ka'dinto sè bhender, sènga' jhâ' nyèmpang sampèyan. Siap, Ka', ghi? Bu, siap, Bu, ghi? Ma'lè bâdâ faèdana mangkèn ngajhi mangkèn sakonè'. Sè nomer duwâ', nèka bâdâ SMP Al-Ma'arif 12. Semoga bi' Allah lulusan-lulusannya bi' Allah èpadhâddhiyâ kader-kader NU, kader-kader yang menjaga Ahlus Sunnah wal Jamaah sampè' yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma. Sampèyan mon pottrana èsabâ' ka sakola Ma'arif, jhâ' kobâtèr, Ka'. Sèdhâ sampèyan. Sampèyan sèdhâ. Bânnya' dhusana, bânnya' kakalèrowanna ka Allah ghi' ta' èsapora. Èghibâ sèdhâ. Kèng mon pottrana sampèyan lulusan Ma'arif, ta' kèra rajâ dhusa è dâlem kobhur, karna bhâkal ètahlili sampèyan. Ènyo'onnaghi sapora sampèyan. Pabânnya'è dhusana orèng matè, kèng mon bi' na' poto èdu'aaghi, ghemmet dhusana, Ka'. Amin, ko, Ka'. Allah, èwa-du'aaghi cengngeng. Mateppa' karè ngapa kerta ghenna rèya? Sampèyan mon nèngghu pangajiân, Ka', makè ta' nyambita aghuli lèka, Ka'. Ma' lè ètemmo jhâ' ghi' odi'. Wah, ghulâ sè sossa ngajhi dinna', dâ. Amin, Allahumma. Mon sampèyan lulusan Ma'arif, lulusan SMP Ma'arif, boh, ghânèka sampèyan pan sèdhâ. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Parajâi dhusana kèng mon bi' ana' ènyo'onnaghi kadhi ka'dinto, ghemmet dhusana tadâ'. Allahumma. Lanjhâng ghâllu, obâ ka sè pandâ'ân ta' apa-apa. Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya. Èsapora bapa' bân embu' dhusana. Lanjhâng ghâllu, obâ sè pandâ'ân polè. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. Bapa' sè matè dhusana èsapora bi' Allah. Embu' matè kèya, papolong ma' lè èsapora. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi. Bapa' bân embu' dhusana bâdâ èsapora. Majâdhi' tello' matè kèya, Ka'. Sebbhut nyamana ma' lè bâdâ èsapora. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki wa misnari. Astaghfirullah. Iyâ, mon èbâlâi padâ iyâ kakè, Bu. Pateppa' kerrèng apa kanto, Kèyaè? Makanya beruntung sampèyan yang punya anak berada di madrasah, di SMP Ma'arif. Mangkèn è Bhângkalan, Ka', bânnya' orèng nyarè titel, nyarè pendidikan tèngghi, sekolah-sekolah negeri di pusat. Gara-gara sekolah negeri sampè' madrasah ta' èajhâri. Nèka makè nyama SMP, tapi di bawah naungan NU. Makè SMP kèng mon Ma'arif, èajhâri ngajhi, Bu, èajhâri kètab. Ta' parcajâ, entarè bi' sampèyan mon ta' parcajâ. Anapa? Saya juga lulusan SMP Ma'arif. Kaulâ jhughân lulusan Ma'arif dhimèn, bânnè SMP, MI-nya saya lulusan MI Ma'arif di Bangkalan. SMP kèng mon Ma'arif, èajhâri tahlil, èajhâri Yasin, èajhâri ngajhi. Terro kadhâng è Bangkalan mangkèn, Yogyakarta, SMP negeri, lagghu SMP, rè'-narè' ellès, sèng malemma belajar bersama, kètab ta' ngajhi, Qur'an ta' tao, bi' ustad jhâ' tanya'aghi, ghi' Sennèn lem-malemmè ta' maso' dâ' emma nè', ellès, Tad. Ghi' Rebbhu, ellos. Ghi' Kemmès, los-los. Bânnè ta' ollè, Ka', bânnè ta' ollè sakola ka negeri, bânnè. Ta' alarang. Kaulâ dhimèn MI dan SMP-nya Ma'arif juga. Tapè dân kaulâ bâdâ sakola negeri ka attas, kaulâ S2 nèka ngala' neng Sidoarjo. Bânnè alarang. Kèng sabellum èsabâ' ka sakola'an sè tèngghi, di bâbâ pondasi akidana, pamantep ghâllu, pakoko ghâllu kalabân Ahlus Sunnah wal Jamaah. Marèna, ocol dâ' emma'a bhâi. La toro' bunte' sampèyan, marè SMP, SMA, S1, S2, S3, S dungdung, S campur, S deggan, S beggan, S copcop, S apa kabbhi la bâgi. Mon ta' dâgâ gumèghil, jhâ' ambuwâghi. Pala korang sabâ' ka Jakarta, pangallè ka Sorbhâjâ, jhâ' pabâli ka Kertagennarè mon ta' dâgâ andi' titel dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro. Tapè hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Patèngghi'i titella, kèng mon ta' abhâjâng lèma bâkto. Patèngghi'i titella, kèng mon ta' tao ngajhi Qur'an. Patèngghi'i titella, kèng mon ta' andi' akhlak. Patèngghi'i titella, kèng mon ta' tao halal haram, maka tadâ' ghunana mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, anak kita sudah SMP, tapi SMP-nya sudah ma'arif. Artèna, bânnè coma masalah dhunnya, tapè è akhèrat èbimbing ma'lè dhâddhi orèng sè salamet di dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, kotè. Allah. Billahi molèya bhâi. Mon ta' man-toman sakalè dinna' arè, è lem-malem dâ' iyâ. Hahae, ko'. Jhâ' toro'aghi to ko' noro' kemmèna, Ka'. Mandhâr ka Allah bâdâ salamet. Amin. Amin, Allahumma. Sampèyan makè sèdhâ rajâ dhusa kèng mon pottrana lulusan SMP nèka, wah, ngajhi è attas kobhurân. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Pala-pala Yasin ètto. Bâi, ètèmbhâng èterrossaghi nyalata ra ngo' nèka li-bâli, Ka'. Ètèmbhâng èterrossaghi budhu. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil, can malaèkat jhâ' por-pora colong, jhâ' èko. Jhâ' cem-macem, mangkèn mon ta' patè apal, pas ta' neggu'. Jhâ' makè mimpin Yasin bi' bâi, roh. Aslina maca sanèka, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' neggu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Emba è budi pas ngoca', "Lebur, Cong. Mè' endâ' lekkas ngakan." Neggu' kakè polè, yâ. Can malaèkat dhuli matè, emper conga' tolong. Sèdhâ. Kalau lulusan SMP Ma'arif, pastè èentarè ka kobhurrâ èsandhâ' sampèyan, Pak. Sèdhâ sampèyan ngèbâ dhusa, kèng mon lulusan Ma'arif, insyaallah èdu'aaghi, insyaallah èkèrèmè ghânjhârân, insyaallah kaulâ bân ajunan salamet. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kalabân bahasa sè ta' tersusun rapi, èlakar aslina ta' andi' èlmo kaulâ, Ka'. Sapora, iyâ bânnè pottrana kèyaè. Mangkana ghulâ man-kamman pidato nèka bânnè kèng ta' andi' kalambhi potè, Ka'. Billahi bâdâ, romo. Kocca potè ghulâ andi', sampè' sorong potè nè ghulâ andi', potè polos rè andi'. Kèng ta' toman èangghuy ghulâ. Arapa? Ma'lè ètemmo jâ' ghulâ nèka bânnè ana' kèyaè, yâ ghulâ bânnè kèyaè. Monna Jum'at è compo' èangghuy, kocca potè, kalambhi potè, èangghuy Jum'at, surban potè, sarong potè. Marè atè potè ghulâ paha kaca, karè mowana celleng bi'-dhibi'ân. Mangkana ghulâ kèra sanèka. Bi' orèng tor kadhâng pas èkoca', "Sampèyan mè' manyamar, Tad." Lha mè' manyamar ghulâ nèka nampa'aghi aslina. Mon ghulâ atè potè, ghulâ manyamar kèyaè. Enten ghulâ aslina nga' nèka kasokan ngonjhâng, yâ, torè. Ta' kasokan, èngghi pas ta' kasokan, mandhâr kasokan. Bâkana èngghi. Ghulâ kabâlâ è man-kamman, ghulâ jhâng-onjhâng è man-kamman nèka, bânnè kèng andi' èlmo. Dhâddhi mangkana mon ghulâ sala, pateppa'aghi, lakar ta' andi' èlmo. Mè' èonjhâng tèghâ dâpa' ka Mekkasân, marghâ duwâ' alasan ghulâ èonjhâng. Sè partama, polana calèpèr. Sè nomer duwâ', polana ghântheng. Dâlem dhibi', yâ. Jhâ' dhâng-paddhâng, Bu. Yâ, mon ta' dâlem dhibi' adâ' sè ngalem. Kan ghi' la sanèka. Dhâddhi tako' bâdâ kalèro, Kèyaè. Dhâddhi sè bâdâ pa' ghellâ', palerressaghi, Kèyaè. Bânnè ahlina ghulâ, lastu ahlan lidzalik. Kèng polana la acarana NU, yâ la abahas NU, sanèka mangkèn la ta' tao èngghi. Mangkana mon acara NU, bahasa turunan ghulâ èngghi. Jhâ' bânnè ikhtibar nèka èngghi. Mangkana, Pak. Dhâddhi ta' langkong sapora tako' bâdâ kalèro, bâdâ bahasa sè mungkin korang teppa', tatanan bahasa korang begitu rapi, dhâr-nyaladhâr man ka'-kamman. Bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan ghellâ', Bu, sapora'aghi, Bu, ghi. Heeh, lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan, Bu. Ta' man-toman èngghi. Bi' sapa soro ngonjhâng ko', Bu? Jhâ' la ètemmo makè nè'-kènè' gherrâ rèya. Yâ makè nè'-kènè' mon gherrâ, Ka'. Makè rajâ mon lèca'. Bahaya, rè, Ka'. Nyo'on sapora atas nama pribadi, sapora'aghi, Ka', ghi. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèndhângan kabudhuwân bhâdhân kaulâ. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.